Kama tumancho mwegereria kurasege kore kyo ichana ni gotoi kogenda wika ase ensemo ya Iranda asomo sacha bwe myaka ya igatwa Erusia bomoyo aso kweruta egesima ime ye kinyoro kya monchiri kanonda bo matara ime ye fabrication ya Iranda omokonyi bo mugambi bwenseme yo Richard Nyauso nigo aenekia egekore kyo ase nyagosira Abel Kanunda omoberoyo oiro na kugacha wika Kendu ya Kisi Teaching and Referral Hospital. Kwenye batana mundoni nyombanto kumanya kiabete usingi kiabete nkaya ne yendo muamata engane ye yato situire bono mambia ekere twabukire twanyore bikuro ntu twabuga no monyina bwenke yoro murweire monyina bwenke ni garo murweire side muna bono gatari kwenyara musubati umwabore mbari ense mogaiga ni gasire tendera ari kurusi mochari bono ntomangane twabuga ngana arayo bono twachire kuminyoka gocha twanyore no mungwano obwerutirege simaime mungwano ye story ne ringa mukaye yakunganya nando irano nganyo oirana paka abana bone barese esenyina bono tware kuboria abana basubati bagerira abamura abange bagweita kusaba gaka ngaki yara ko babuya abana basubati enka yaye karororo ba ogambwa stinse amochonsi ibere